Pemerintah Kota Banjarmasin akan menghentikan subsidi transportasi umum pada tahun 2023 ini. Rencananya layanan bus rapid transit atau BRT alias Bus Tayo bakal mengenakan tarif kepada penumpangnya. Rencana penarikan tarif pada penumpang Bus Tayo ini masih dalam kajian, sehingga masih belum bisa memastikan kapan mulai berbayar serta nominal pembayarannya. Pemerintah Kota Banjarmasin akan menghentikan subsidi transportasi umum pada tahun 2023 ini. Rencananya layanan bus rapid transit atau BRT alias Bus Tayo bakal mengenakan tarif kepada penumpangnya. Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Slamet Begjo, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa, 3 Januari 2023, madahkan rencana penarikan tarif pada penumpang Bus Tayo ini masih dalam kajian, sehingga masih belum bisa memastikan kapan mulai berbayar serta nominal pembayarannya. Melalui pemberlakuan tarif ini maka akan bisa menutupi pengeluaran nang cukup besar untuk operasional bus rapid transit nang kaya gaji sopir wan bahan bakar. Menurut Slamet Begjo, idealnya ada 13 koridor untuk melayani warga Banjarmasin. Namun, pemerintah kota wahini hanya memiliki 12 armada nang melayani tiga koridor, sehingga di tahun 2023 ini rencananya akan ada penambahan sebanyak lima unit nang akan melayani dua koridor. Tambah itu. Betul. Jadi kami coba akan bagaimana memberlakukan tarif, ya. Kami sudah dilakukan kajian tarif berapa yang harus dibayar oleh masyarakat, karena yang teman bis itu sudah mereka menarik kurang lebih 3 ribuan, ya. Kita akan coba menarik. Tapi dengan harga yang lebih murah lah. Iya, karena jangkauannya juga kan lebih pendek, ya. Kalau yang Banjarbakula kan jauh. Ya, kita tentu ada di bawah. Yang ada ini berapa totalnya, berapa unit yang? Yang ada, ada 12. 12 yang jalan? Semuanya jalan, cuma besip. Oh, 12 unit. Dibagi tiga koridor. Nah, 12 unit dibagi tiga koridor lah. Sementara itu, Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Hilyah Aulia sangat mendukung adanya wacana penarikan tarif bus rapid transit atau BRT ini, namun nominal tarifnya kada terlalu membebani warga. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun menegaskan, sangat wajar bila sebelumnya angkutan Bus Tayo ini digratiskan untuk menarik minat warga agar mau naik transportasi umum, sehingga penggunaan kendaraan pribadi berkurang wan mengurangi kemacetan jalan. Kalau memang itu diperlukan, ya kita akan backup, kita akan support, dan kita artinya di perubahan, kalau memang itu urgent, urgensi, kita akan siap untuk backup itu menambah di perubahan, anggaran perubahan. Itu masih gratis, Bu. Rencana ada penarikan tarif. Nah, pian sendiri sebagai dewan seperti apa, Bu, menanggapinya? Ya, karena kita tahu sendiri bahwa apa, harga bensin atau apa itu naik gitu kan. Nah, makanya artinya boleh menarik tarif tetapi tidak membebani kepada masyarakat. Kalau kan awalnya wajarlah gratis supaya mereka lebih apa, termotivasi memakai itu gitu kan. Nah, karena kalau adanya dengan tarif tetapi tidak membebani, itu kan menambah PAD kita juga. Wayahini ada tiga koridor nang dilayani Bus Tayo, yaitu rute Jalan Ahmad Yani, Pal 6 Banjarmasin Timur ke Pasar Sentra Antasari Banjarmasin Tengah. Kedua, rute Jalan Pangeran Antasari Banjarmasin Tengah ke kampus Universitas Lambung Mangkurat di Jalan Hasan Basri Banjarmasin Utara. Ketiga, rute Subterminal Antasari Banjarmasin Tengah ke Mantuil Banjarmasin Selatan.